Bueno, mi gente, continuamos aquí con el show de Johnny Cruz, a nuestro invitado especial José Obano, bueno, un icono, un profesor de la historia de la música. José, un placer como siempre tenerte aquí conmigo. ¿Qué tú opinas del Museo de la Salsa? El Museo de la Salsa es una cosa muy, muy, muy interesante para nuestra cultura. Si usted, Johnny Cruz, no se dedica a preservar eso, va a acabar en el zafacón. Entiendo. Regresando al piano, son seis que existen en el mundo. Este es el único que toca. Oye, eso. Ahora, Cristóforo hizo más de uno. Por supuesto. El resto están en la basura. Wow. Ahora, si el Museo de la Salsa no mantiene y preserva y comienza a catalogar a nivel didáctico, educacional. Exacto. Vamos a perder eso y va a ser una pena. Así es la cosa. Porque la presencia de la salsa, especialmente aquí en el barrio donde nació, nadie más la está coleccionando. Yo estoy haciendo mi parte en el Museo Metropolitano, pero ahí tienen 25 departamentos, aparte del mío y aparte de mi colección de salsa. Pero el Museo de la Salsa en el barrio, ese es el que se dedica exclusivamente a este género. Entonces, eso de ahí es una joya intelectual para las próximas generaciones. En el siglo XXV todavía va a haber salsa porque Johnny Cruz puso el museo. Así es la cosa. Bueno, y tú eres el que me aconseja sobre el museo. Para mí es un placer tenerte conmigo y te quiero dar las gracias siempre. Igualmente, Johnny. A las órdenes. José, un placer. Bueno, mi gente, continuamos con más del show de Johnny Cruz y le queremos dar las gracias a nuestros invitados. Oye, no se mueva nadie, que continuamos con ¿Qué pasa Nueva York? Y conversando con las estrellas, oye, con Johnny Cruz y el Rubio Boris. Gracias, mi gente. Y al que le caiga el sayo, que se lo ponga. ¡Hipócrita! La vida, todos han podido hallar mucha gente que se ama y que se quieren de veras, aquel que te considera y que la mano te da, y otros muchos que padecen de una horrible enfermedad. Hipócrita, tu mal no tiene cura y se te hace muy dura la vida con tanta falsedad. Ya no me abraces tanto y escucha aquí mi canto que pone fin a tu maldad.